Ini dang istorya mga manungod da ini ki Lolo Tibo. Tapos ansayan duang amigo na si Paimong Domingo. Tapos si Pai Losyo. Sindang tulong mag-aramigo ang imbuelto digdi sa istoryang ini. Pero kaiba na naman imbuelto man digdi sa istorya so agom ni Lolo Tibo. Sarong beses da mga pangga nag-uli da si Lolo Tibo sa harong ninda. Baga anong kadimalasan da mga pangga ni Lolo Tibo, tanadakop da ni Lolo Tibo si misis niya. May kalaguyo. Naku po. Nadakop da ni Lolo Tibo. Ha? Si sayang misis na igwa da nin piday, igwa din nin kulasisi. An makaturoteste pa da mga tuga. Taduman pa mismo sa harong ni Lolo Tibo. Duman niya nadakop an kulasisi ni misis niya. Tapos kita. Oh. Si Lolo Tibo da mga pangga nag-urumentado daan na pag-isip talaga nagdireklum na daan paghiling niya. Gusto niya na daang kunyan ano? No. Gusto niya na daang palimugmugon ng ngipon kung si Isay man. Ha? Kung si Isay man an kulasisikan sa kuyon agom pumahiling na ngunyan ta talagang papalimugmugon dan ng ngipon ni Lolo Tibo. Ay ta talagang mamamararong pulbura. Ngunyan na mga pangga, ito pala na kulasisi. Ito palang piday kan sayang misis. Nagtago da sa refrigerator. Oh. Nagtago da mga pangga sa frigider. Ngunyan si Lolo Tibo da, buwan na dang kahanap duman sa lalaki. Tadek, sabi pala ni Lolo Tibo dumang kimisis niya, agom, ining chinelas na ini, bako ko ini. Ha? Tumuga ka agom. Ha? Ining kalso na ini, bako ko ini agom, tumuga ka na. Talagang ormentado na si Lolo Tibo. Pig para hanap niya so lalaki mga pangga, buwan na siyang kahanap. Ito pala, nagtago pala duman sa frigider, naglaog. Hinanap da ni Lolo Tibo, pig para sirip da duman sa kisame, sa laogan aparador, sa erarom kang katre, gabos na da mga pangga, pati sa kasilyasan. Dahil niya da na kukuha. Kung isa may gat sa diri kan chinilas na ito duman na bako niya. Tapos itong kalson duman na bako niya man. Talagang mamamararong talagang pulborang niya na banggi. Iyan sabi ni Lolo Tibo. Ngunyan sa nag-urumentado na si Lolo Tibo, nagwala siya. Baga daw itong refrigerator mga tuga, itong refrigerator, nagwala si Lolo Tibo, inapon niya sa bintana. Pinalayog niya sa refrigerator, tanganing kumbaga nagwawala na, nag-urumentado na, pinalayog niya da mga pangga sa frigidaire, pinashoot niya na duman sa bintana, luminayog sana. Pati da si mga plato ninda mga pangga, pinaralayog pa ni Lolo Tibo. Sa sobrang kasuyaan ni Lolo Tibo, yun na ito, inatake na siya sa puso hanggang sa kinuha na siya ni ama, mga pangga, naghumali na siya sa kinaban. Ngunyan, kan nagadan ito si Lolo Tibo, mga pangga, pag-abot da duman sa purgatorio. No. Pag-abot da duman mga pangga sa purgatorio, nagkanumpungan da sa tulong mag-aramigo. So si Lolo Tibo, si Pai Domingo, tapos si Pai Losyo, nagkasurumpungan sila duman sa purgatorio. O di kumusta, di nagkurumustahan sila duman. Sabi na ni Lolo Tibo, oh, pade, yaw malang kamo digdi. Nagkaranong kamo digdi sa purgatorio. Nagkaranong kamo. Siyempre pade, kita binawain nin buhay. Yaw na kita digdi sa purgatorio, pasiring nakata sa langit, kung ika pade makasalanan, dumang ka sa imperno. Iyon sabi. Si Lolo Tibo, ang nagtaram muna, nagsabi, ngaya pade, ang ikinagadang ko ngaya pade, inatake ako sa puso. Tanadakop ko si Mrs. na may kulasisi. May kalaguyo duman sa haro. Kaya inatake ako sa puso. Ngunyan, ikang ngaya pa ding Domingo, ano man ang kinagadan mo? Yan sabi. Sabi ni Pading Domingo, ay ako pa di, ang kinagadan ko. Nahulugan baga akong refrigerator sa bintana. Baga anong kadimalasan ko daw, parita naglalakaw-lakaw man sana ako sa luwas, nahulugan ako ng refrigerator sa bintana, ayaw ang kinagadan.
Si Pai Domingo ito. O si Pai Lucio naman na. Susaro niyang amigo. Ikaw man pa ding Lucio. Ano man ang kinagadan mo pa day? Ay ko niya baga pa day. Tuminago kaya ako sa refrigerator pa. Sa sobrang lipot pa din ang refrigerator, ito ang kinagadang ko. Si Pai Lucio pala, ang kulasisin ni misis niya, dumanasin na sa purgatorio nagkanarumpungan.